O'n i eisiau helpu di. Oedd hi wel mor unig ar goll. Cwbl wythnosau ar ôl i mam i farw, ffindiau sydd hi yn y dosbarth. Oedd hi'n hwyr. Pawb arall di mynd. Oedd hi'n lle fynd rian. Gynnig i fynd o'i getre. Oedd hi'n ffit i ddreifo. Pan greiddwn i thi hi, wedodd ddim gair. Just iste yna yn y car dy fi. Fel se ddim eisiau mynd. Pan adawodd i'r car. O'n i dal lle gwyntoi. A Ben Willis? Roedd ei fywyd i'r stad na. Oedd yn golygu popeth iddo fe. Pan o'n i'n esgus bod yn Ben, o'n i gallu neud unrhyw beth, mynd unrhyw le. Ond wedyn, dorrodd Greta cysylltiad y fi, o'n i ffili gadael na i ddigwydd. Y Gareth Rhys Jones? Drefnus di popeth. I ddistrwyo fe. Oedd yn mynd rhy agos iddi. A ti ddim eisiau iddi gael unrhyw ffrindiau? Oedd ddim eisiau ffrindiau yn ni. O'n i dau. Pam laddys ti Kasia? Oedd hwnna ddim fod i ddigwydd. Droiodd i lan yn tŷ Greta dy blodau a ffindio fi na a dechrau sgrechen. A droges ti... Oedd yn dewis dy fi! Be am dy wraig di, Arwen? Be am y babi? Wi'n caru Rhian. O'n i jyst yn meddwl... Allen ni gael y cwbl.